Yer, kan mwa ek Bruno, nou ti fer enn live, nou ti fini kone ki sa pou enn sikse, parski mazorite bann travayer manuel ti fini inform nou ki zot pa pou ale. Anou donn enn sif lor bann santie konstriksion. Nou finn kontakte omwin enn kinzenn de sit kot ena enn mazorite de 25 a 28 poursan bann travayer etranze ki pe travay. Donk, lamem li enn sikse. An se ki konsern transpor, nou get CNT, nou get Rose Hill Transport, UBS, nou remarke enn trans de 55 a 60 poursan ki bann travayer, bann sofer, hein, zot pa'nn vinn travay. Dayer, sa pe konfirme kan ou pou al vizit inpe bann lagar routier, kouma Rose Hill, Quatre Bornes ek Curepipe. Dan lafonksion piblik, finn ena, nou kapav dir boukou dimoun al travay, li reprezant 71 poursan. Konsernan kor paraetatik, nou trouve ki ena 59 poursan. Bann sekter ki pli, kouma dir, pli touse, se konstriksion avek PME. Par kont, bann fonksioner kouma lapolis, prizon, lopital, sekter edikatif, lepor, laeropor, Metro Express, se business as usual, kouma nou dir, e sirtou bann ti komers. Donk, de se fe, kan nou konpil bann sif, nou bizin dir osi, nou bizin remersie osi bann HR e MIG de tou bann konpagni ki ed nou. Dayer, depi samdi, nou ti an kontak avek zot pou ki zot donn nou bann sif lematin avan 10 er, konbien dimoun ti vinn prezan. Nou pa ti anvi gagn le nonb dabsan. Par kont, kan nou fer bann sif, nou trouve 34,8 poursan inn absan an zeneral, e laprezans ete 65,2 poursan. Donk, pou nou, se enn reisi. Si nou dir 34,8 poursan inn absan, me mo panse se enn sikse pou nou premie kordonie ki nou pe fer. Depi lapiblikasion de sa bann sif la, nou trouv boukou, anfin, pa boukou, enn sertenn nonb de bann internot ki pe remet an kestion lotantisite de sa statistik la. Ki ou reponn a sa bann dimoun la? Me mo anvi demann zot, kontakte Metro Express, gete si pa 95 poursan dimoun pa vinn travay kot zot, si pa vinn travay, kontakte minister, kontakte lapolis, kontakte bann sekter kor paraetatik, be apre zot vinn demanti sif la. Pwin a la lign. Donk, ou maintenir ki les chiffres sont authentiques? Le sif li otantikman verifiab, parski se bann la mem ki donn nou sa. Aster nou pran Business Mauritius. Business Mauritius pe fer bann bla, bla, bla. Al demann zot konbien lapert zot fer la. Ale al demann zot. Zot pou vinn dir ou la. A se stad, eski nou kapav atann bann lezot aktivite, lezot program de, zisteman, zot platform Pa Tous Nou Pansion? Biensir, nou pa pe kil parad. Dayer, kouma zot kone, Wakashio so laniverser pe koste. E li pou enn le 29 out. E dayer, nou pe vinn de lavan avek enn gran manifestasion zeneral. Me avan sa, nou pe fini prepar nou avek la ou 5000 signatir ki nou gagne konsernan lapetision. Nou pe al de lavan avek enn kes lakour, kot Met Teeluckdharry, Michael Jérôme pe ale. E laplatform pe soutenir sa. E laplatform, nou pe vinn de lavan avek enn gran, gran manifestasion a la Wakashio le 30 out. E sa, nou pou anons li biento. Mo panse ou premie dimoun ki ou konn sa. Dakor. E sa manifestasion, ou pe dir nou pou le 30 out la, li an kolaborasion avek bann lezot platform sindikal? Non, li touzour li laplatform Pa Tous Nou Pansion 60 an. Nou, anfin, nou demann zot tou, seki interese, vini parski, ekoute bien, le 1er septam 2025, si sa BRP la pe aprouve, si sa Finance Bill la pe aprouve, zot pou met li an pratik apartir le 1er septam 2025. Savedir, apartir le 1er septam 2025, bann dimoun ki gagn 60 an pa pou mem gagn pansion. Zot pou bizin al dimann sarite kouma mandian a la MRA, al fer aplikasion pou zot gagn enn allowance. Donk, le mo pansion pe retire. Dordinèrman, kan ou gagn 60 an, kan ou gagn enn pansion, ou pou bizin al Sekirite Sosial. La, Sekirite Sosial pa pou rekonet ou. Seki ou pou fer, ou pou bizin al MRA. Mintnan, kan ou al MRA, ou ena enn form pou ranpli. Dan sa form la pou ranpli, si ou gagn 10 000 roupi enn sou, ou pa pou gagn drwa a sa allowance la. Aster, sa osi konsernan enn individi. Si enn koup pe gagn 20 000 roupi, li pa pou gagn drwa. Aster, mo poz kestion. Si enn misie gagn 20 001 roupi, eski so madam pou gagn pansion, pou gagn sa allowance la? Li dir mwa non, parski kan li pe kont lekoup, lekoup bizin gagn 20 000 roupi. Donk, tousala, se enn piez. Se enn piez ki pe ras enn drwa aki. Fode ki lapopilasion konpran, rekonet ki seki sa gouvernman Lalians Sanzman la pe fer, li pe bafwe ou drwa aki, setadir le pansion iniversel a 60 an. Pa bliye, rapor medikal dir ki enn dimoun ki travay manuel pa kapav reste apartir 55 an. So lekor napa pou li. Akoz mem dan lalwa existe bann labourer etablisman, bann madam gagn drwa pran pansion a laz 50 an, e bann misie a laz de 55 an. Sa osi zot pe bafwe.